sahabat asli. Di lagu Solok Gantiang Kandak Kapundan Tu, kami rombongan Pagoda dari Salim Pawang, Ekspedisi Ligarsi, Seriang Putra Paris dan kawan-kawan. Kau di Papanjang Banas 150.000 lek lagu iko, tapi seriang di lagu iko dari lah larui. Kami mohon izin ya tinggal adun sanak samantaro. Kami nak dulu balik pulang dan mohon maaf salam Pagoda tadi kita dek lah bagarah dan bermain kato. Nyampang kau duta singguang kanai tegi sire kau turun dapat digurau bari lari lama lawak. Terima kasih Ekspedisi Ligarsi Putra Paris sebusang rombongan dari Salim Pawang. Selamat jalan dan sampai bertemu balik kita di Gurau. Pak Mir kau pasan Delia Putra Paris, Bang Jois tidak ke salam bagai Julia ke pulang baya. Ya Bang Jois. Ekspedisi Ligarsi basalam bagailah Joyson Julia dan kawan-kawan bagai. Apa Putra Paris? Ocha, kini giliran Ocha. Duduklah dakek Bang Padli. Lah kami kosongkan bangku. Terima kasih Bang Joyce Jorombongan. Ai bagurau neda, oi malam kini lanai, kapundan tuo neda, iko kanda anyo lanai, oi iko kanda anyo, barang ala kodendinyo, kimanyo kini lanyo kini tolong disahabat. Tolong boleh. Di lagu Kepompong kau kandak Pak Bir Kepundan Tuo tikam lah boleh ke sana boleh. Satampang Baniah Temudo, selamat datang. Ya, 20 ton kau dari Pincuran Tinggi Penyalayan 10 Koto Satampang Baniah dan baru tiba di Papanjang. Ucapan salam baik bagura dan salam kepada dusanak kita yang datang pada malam. Ya sekali lagi rombongan Satampang Baniah selamat datang. Lia tadi kan jo Bang Joyce jo toke onda dari Pariaman tak teragak perlu Lia kabar salam kalau Lia turunlah ya. Ya, Satampang Baniah bencana kita dari Pincuran Tinggi Penyalayan 10 Koto. Pak Ji Mahendra izin dari Padang Panjang. Pak Ji Mahendra baitu Pulau Pacah Manih mohon izin sidang lebih. Ya terima kasih Pak Ji, selamat jalan Pacah Manih. Balia ndak teragak perlu basalam jota ke onda ada payaman. Bapak. Kata pula lihat ya kawan-kawan dari Payakumbuh kan lihat 20 datang ya Bang Cabiak ndak teragak pelia ke Payakumbuh ya.
kalau ilai teragak tolong imbau bang cabiak kamu koi. Dangakan banang onde de bang cabiak olalai oi toke onda onde ai kana do pulo lalai ai kana do pulo batanyo den ka Amir di maduduk bang cabiak malam aku Pak Amir tolong gawe kamu ai kok disimpan dagang sakato jadi penyakit nedang di kambang banyak balai ada sansaronyo depa onde sansaronyo baiklah kamu ko bang cabiak dene majabian maulanyo sebentar dulu Alia kata sana boleh kau dari Pak Wali mana tolong goyangkan badan seketik ya. Mainkan goyang dua jari itu ya. Cali ala bana de Pak Wali kini kamu ko deda bialah denai deda oi baden dang juo nang kandung oi baden dang juo onde ule bulu lalai ala maju pulo nang kandung oi la maju pulo Sabantaya tadi ya batanyo nan ma bang cabiak basalam lah kamu ko sabalun bang cabiak tagak basamanya lami ya tolong jalehkan dulu le sampai 3 ya bekot salami permainan orang pula bang cabiak ya oi saja abang Edi dapai bagurau lalai ala setengah tahun dede bapang ko de marando kepundan tuo de marando one sampai kini lunado juo de gantinya lah setengah tahun mereka jadilah marando ya mulai kini Bang Edi balik ke gurau sebab salarit selamoko makko baleh bagurau nan ia hendak kunduang marando jo ya kini kalau marando bagurau balik denai nama indah onde kini pijayo lalai oi de Bang Edi onde ko bana adu tonyo Pak Amir oi bana adu tonyo aradu dene dinyo Bang cabiak tak ala kamu abah ko dari pasan Bang Us Mak Anto Bang Edi jangan menyuruh-nyuruh duduk dekat juragan orang tak ada razia lah ya kalau percaya akan dia tentu bertambah rukun iman wajib ya, tolong Bang Edi Mak Anto dekat juragan ku duduk zaman jajar orang tak ada razia lah ya oi itu tandonya kapunan tuo denai marando de Bang Edi la puce bibi denai one de marando de dauda indak juo pisayo biar dibawa ke Solo dicaliakkan surat kunyang ambone da itu buktinya Cando Pak Awali daram denadinyo onde la torenadinyo di mayo kini batanyo dena
boy oi la ape tigo deda oi la ape tigo oh dimma nyogini dimma nyodeda dimma la ko nyogini Anak ayu ne adi angkot maraso iri mengaku pulo nak balaki oi la sudah iko ama oi la sudah iko oi Oh, tapi yang cemburu kalau ayu ni orang sakit mengaku marando lah. Balik pantun. Dah jaleh mana ada ayu ko pasan kemudian tua ulang pantun tadi baik. lah jaleh murah rasaki simpang rumbi pantun nambo ba ako iri isi ade iso na sawa onela iso na sawa inda amanyi maknaniko sabana buru alalai sabana buru biarlah ko indah kada pede na lain duo joda boesa joda awak minta abisu alalai awak minta abisu kado mengaku pulo apo marando gini nata kau onde nanakan dua ngoi mungkin karena lampang kapalo dene de ema edi macayo jo ama peke lalai aku amarando pulo mengaku adene malam kini dah boy dene lama-lama kini be Amelia cimel banyak nama ge balanjo dah boy ayu kada boy sajo minta balanjo lalai minta balanjo Batu atau nak dendang ko je suko ngaku barando silia ko acok bana mengaku barando tapi di simpang Rubio ada lagi yang panjangnya pasan Pak Amir tapi tidak coba kami aminkan untuk tonton yo dah ya. Kita tinggalkan dulu Kapompong Kasolok Gantiang.